Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, ternyata ini mainan berlumpur, lumpurnya warna hitam. Di sini kita udah ada keranjang teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, ada baling-balingnya. Wow, benda apa ini? Ada juga mainan pesawat. Keren ya. Wow, kereta api sepertinya. Nice. Wadidaw. Widih, ada mainan ular. Mantul. Hehehe, mobil bapak polisi sepertinya. Nice, beroda 2. Wow, mobil Batman sepertinya. Gokil sih. Widih, mantap. Mainan tembak-tembakan, sangat kotor berlumpur ya. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Wehehe, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah kereta api Thomas. Wah, mewah sekali. Wih, mobil apa ini? Wehehe. Rupanya mobil bapak polisi. Mobil patroli. Keren ya. Wah, kita lanjut lagi teman. Widih, bus telolet warna merah. Menyala bangku. Next, kita lanjut lagi teman. Wadidaw. Widih, truk bapak tentara pembawa roket. Amazing. Wow, ada yang panjang teman. Wehehe. Wah, ini kereta api cepat. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman. Ada mainan pesawat. Pesawat Air Asia. Wehehe, taruh sini. Widih, beroda 4. Keluarlah school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Amazing. Widih, beroda 2. Yang ini motor GP. Motor balap. Mantul-mantul. Wah, kita lanjut lagi. Kita kocok-kocok sampai bersih. Widih, sudah bersih. Rupanya truk tangki. Abun Bang Jago. Abun Bang Jago. Mobil pengangkut bahan bakar. Wehehe. Widih, ada yang berantai teman. Keluarlah tank baja. Mobil dalam peperangan. Nice. Wah, apa ini? Wadidaw. Widih, yang ini kereta api laba-laba. Mantul ya. Wah, benda apa ini? Widih. Wadidaw, yang ini palutor. Palu superhero Thor. Mantul. Widih,
beroda 4. Wes, mobil Batman. Wadidaw, mobil superhero malam. Nice. Wow, ada yang kecil teman. Bus Tayo warna hijau. Ayo tak bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Lucu ya. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi. Yang ini ada baling-balingnya. Helikopter Bapak Tentara. Mantul-mantul. Ada mainan ular. Ular warna kuning. Wehehe. Wah. Yang ini ular warna hitam. Sangat menyeramkan. Ada lagi teman. Ular warna oranye. Wehehe. Widih, apa ini? Wah, yang ini Pikachu. Imut sekali ya. Mantap. Wow, beroda 4. Keluarlah mobil balap warna biru. Wow, mewah sekali. Taruh sini. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wah, sangat kotor berlumpur teman. Widih, senapan apa ini? Wadidaw. Lihat teman, ini sniper. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.